Molweni namkelekile nonke gwezi Shisabe Entertainment oyini ansamsizeli uMakhumalo noMangwabe. Like, you know what, xa wife guys, you will take all the bullets even when it's not supposed to be taken by you ke sana. So izolo ke uye wadlala episode 26 as sonke sazi ke ba family trip currently, and esibonile from episode 25 snippet sesabona ke usine esukuma akathethisi umuntu okokuqala lo muntu okokuqala akathethisi umuntu, not even ompilo okanye any of the siblings. Uzithulele uzikhethile uzihlalele pha yedwa ke sana, ya understand. So after ke edishe out ukutya usine what decide into ba why am I still here, what decide ba uzophakama ahambe sana ayozilalela nalapho akatsho ba good night. How disrespectful ke sana. So this time around umntanakhe banyanisele xa besithi an apple doesn't fall far from the tree. Umntanakhe lo ekungithando ke sana wavele wamambilisha ethethela under her breath wathi hey kusekuyahamba lokho okanye kuhambile lokho. Translated, this thing has left, but babhala ke nakumzansi magic but this thing has left, and literally everyone was shocked. Ukuba shocked kwabo omnye nomnye oye waya kwi-diary session abambonisanga uthando uba they are shocked from what she is saying. Instead wonke umuntu ebehleka, you understand. But umpilo uye wahamba wayotsho kwi-diary session uba hayibo, why would you call umama wakho that thing, yabo, that is really disrespectful. Whereas ke naye uMangwabe uye wathi yo hayi uyandothusa ke lo mntwana andi-expectanga loo nto, but ke what can we say, because kaloku umzali ekungusine naye is very disrespectful. So expecta uba umntwana athini xa kwayena engumzali ezoba disrespectful kangaka. So loo nto ke unfortunately baye bayihleka abamkhuzanga uthando. So abantu abaninzi bathi yo uMangwabe noMakhumalo, they are not great parents because they were supposed to reprimand uthando irrespective of the fact that bona bobayi-2 banengxaki nosine. So this is a reaction from the viewers, guys. One person said uMangwabe and Makhumalo laughed. That proves how much they despise or hate usine. Kuhlekwa njani umntana egeza. Omnye wathi she's wrong, but I low-key agree with uNombela for saying if wena ungahloniphi phambi kwengane, what are you expecting from engane yakho? And then owokugqibela ke uthi so weird that they are laughing that Uthando said that about her mom. Nobody called her out on that. That was effed up for real. Makhumalo and Mangwabe are very immature. So yeah guys, ke nina, whose side are you on? I don't know, guys. Usine usile. I think nambenzo hleka ayibo. It's now the karma time. You understand? Then ngazo reprimanda, because at the end of the day uzothi umntana kasine uyamreprimanda, then aye kwi-podcast ayothetha ngawo uba wena wakhohlakalela umntana wakhe watshintsha umntana wakhe against yena. Uyabona nje ayitshintsha ayenze kube yenye into. So anyways guys, your thoughts ndiyacela masingejaneni. Surely nizanibona on the next one. Bye.